Epa, no hem pas gaire bé, Queda un, dos i curts. Sembla que ens casem aquí ara, Hombre, te vas a calentar, Yo el filtrampa. ¿Cómo está? Coll. Intentaré anar cap allà a la farola, però per sota no anirem pas. Mira, a poc a poc. Bona. Porteu algú? Estem esperant a la cua. Ja. Hola. Puedo rodearlo para abajo. Una miqueta de ruedo i una miqueta d'espai. No, tranquil, tranquil. Quan engegui, aguanteu una miqueta. Sí? Perfecte, perfecte, Pere. Vale, va, i a disfrutar-ho, Sembla que t'he picada per aquesta calor, tio. Ja, mata, A mi el Litus em va aguantar un cop un ruedo i sol. Vale, bon, Pere.
Enhorabona a tots per aquest magnífic salt de plens. Camp, la foto. I us demanem ara Epa.